Country people, una welcome to Totori News, where una go fit get all the latest news wey dey shele for we Nigeria, Africa and the rest of the world. Make una press the subscribe button and the bell wey dey waka near am for more Totori News. This one na 1 minute amebo for inside Totori News. The federal government don start to dey distribute cash grant for rural women for inside Enugu State with the target of 3,000 women across the state. The Nigerian Centre for Disease Control, NCDC, don talk say dem don record 685 fresh new cases of the coronavirus, wey come bring the total number of infections for the country to 131,242. Make una no follow Buhari to violate COVID-19 protocols. This one na PDP dey tell Nigerians. This one na time to team up and tackle long COVID. This one na WHO expert na im talk am. The West African Examination Council, WAEC, don extend the registration for their private West African Senior School Certificate Examination to February 5th, 2021. For inside sports matter, we hear say the Nigerian Football Federation don pay Super Eagles coach Gernot Rohr 2 months salaries from the outstanding 5 months wey dem dey owe am. This one na from President of Nigerian Football Federation, Amaju Pinnick. Still on sports matter, Liverpool don agree talk say 2 million naira euro fee na im dem go use sign Preston defender Ben Davies ahead of transfer deadline. Na so we see am on top today 1 minute amebo. Kiakia go follow us for all our social media platforms, Instagram, Twitter and Facebook. Na Totori News. Make sure say your hand dey for on top the subscribe button, click am and make you press the bell wey dey waka near am. Until we come una way next time, una well done.